Molweni ke bantu bakuthi, ndibulisile. Into endizayenza ndizawukwenza i-proof endinika umdla kakhulu endicinga uba nani mhlawumbi ninoyithanda. Ayikho lula ke ngenxa yento yokuba akukho lula kwa uyibona ke uba ifike kanjani le proof. Sisebenzisa nje lo mzobo niwubonayo apha wabanxantathu baninzi babekwe ngamacala phayana. Sizawuqala ke mhlawumbi sifuna ubona ihlobo esinobhala ngayo u-sine of alpha plus beta mhlawumbi. Sine of alpha plus beta. U-alpha no-beta ke ngoku zii-angles ezimbini ezingadingi ufana. U-alpha mhlawumbi angangu-50, u-beta abangu-80. Zii-angles zonxantathu ke ngoku ezo. Alpha no-beta abazudinga ufana, akudingi ukubakho udlelwane phakathi kwazo zombini. Masihambe ke ngoku siye ke ngoku kulo mzobo niwubonayo apha. Mhlawumbi sizawuthi laa angle ke ngoku phayana phakathi laa mgca AC iyawuba ngu-alpha, leyana i-angle ke ngoku iyawuba ngubani? Iyawuba ngu-beta. Yonke ke ngoku laa angle uyibona phayana izawuba ngubani? Ngu-alpha plus beta ke ngoku, izawunyanzeleka. Sizama ufumana ke ngoku usine ka-alpha plus beta, yiyo yonke ke ngoku laa angle ke ngoku. Alpha plus beta yilaa angle yonke. Ngu-opposite usine, ngu-opposite over hypotenuse. Hypotenuse yethu ngu-AB, i-opposite wethu ngu-BC. Uyayiqaphela ke ngoku phana. Izasinika ke ngoku ngubani ke ngoku le impendulo? BC opposite, BC ndibeke umgca phaa ngaphezulu, BC over hypotenuse yam ngu-AB okanye ngu-AB okanye u-BA, iyafana. BC over AB ziyafana, akho mahluko. Ke ngoku ndifuna ubhala u-BC ngehlobo elitsha ke ngoku. Sizawumbhala kanjani lo BC ngohlobo olutsha? Sizawuqaphela ke ngoku lo mzobo ke ngoku, lona ubonayo wabanxantathu. U-BC ngulaa mgca wonke. Xa unodibanisa laa mgca obude wa-BD kunye no-EF, uzawufumana u-BC. Ayindithi? U-BC wenziwa ngu-BD kunye no-EF. Masibhale ke ngokutsha. U-BC yinto enye kunye enziwa ngu, yinto iyafana no-BD plus EF. Okay, over AB. Into endiyenzileyo nje qha ndiye ndabhala nje u-BC ngohlobo olutsha ngoba yaba ngu-BD plus EF. Xa uyidibanisa laa migca uzawufumana u-BC. Loo nto izasinika bani? BD over AB plus EF over AB. Okay, yiloo nto ke. BD over AB plus EF over AB. Ninoba niyayiqaphela uba akekho ncam, akukho ncam budlelwane phakathi kwezi ratios ka-A, BD over AB no-EF over AB. Mhlawumbi uba besinofumana iratio ka-BD over BE, mhlawumbi singakwazi ufumana ubudlelwane obungcono. Masizame ubona uba singakwazi nozibhala kakuhle. Masibone ke ithemu yokuqala. Sino-BD, u-BD sambhala ngokutsha, u-BD sabhala ngohlobo uba ngu-BD over BE. Yabona lelaa cala lokugqibela phayana, laa nxantathu. Siphindaphinde no BE over AB. Uzayibona ingathi hayi man, ndifumane njani ke le ratio lena? Ndiyamazi u-BE, u-BD yintoni, u-BE ndiyamazi naye uba yintoni, elaa cala phayana laa nxantathu. U-BD over BE, uphindaphinda no-BE over AB. Ndiyikhethe ke ngesibomvu ke, nizayibona ekugqibeleni uba kutheni, uzawubona izawuvela kakuhle. Kodwa ezi terms zimbini ziyafana. And u-BE over BE uzasinika u-1, sishiyeke no-BD over AB. Ziyafana ke ngezaa terms. Le term ngaphezulu nale isezantsi ziyafana. Mandizobe nje ngomgca ndifake ke eziya zimbini ii-terms ziyafana. Ndifuna unibonisa loo nto, akukho mahluko. Masiye ke ngoku kule yesibini i-term, sizawukwenza into enye ke naphaa. Kwi-EF siyamazi ngulaa mgcalwana, siqaphele ngoku laa laa nxantathu AEF. AEF sayibhala ke ngoku ngolu hlobo, sawuthi EF over EF over AE, le hypotenuse ke ngoku kulaa nxantathu uyibona isemazantsi, simphindaphinde no-AE over AB ke ngoku, AB. Kaphinde ngoku ezaa terms zimbini ziyafana, akho kwanto ndiyitshintshileyo, ndikhe ndayibhala nje ngolaa hlobo. EF over AB uyafana naleya i-term ke ngoku uyibonayo. Ezi ziyi-two phaya. Uba uyaziphindaphinda uzawuphinda ubuyele kulaa EF over AB. Phambi koba masiqhubekeke ngale nto siyenzayo ke ngoku, masiye ke ngoku kulo mzobo. Ndifuna nje unibonisa ii-angles zalapha uba sinozifumana kanjani ke ngoku. Sizawuya ke ngoku, sawuqala phayana kulaa nxantathu isemazantsi. Andithi siyayazi laa angle ngu-alpha le isemazantsi. Siyayazi u-AF no-EF, u-AF no-EF bakwi-angle ka-90, u-DE kunye no-EF bakwi-angle ka-90 nakhona. U-AF kunye no-DE ba-parallel, zii-lines ezinomga ongaze atshintshe ngo. U-AE uzisika zombini ezi lines parallel ke ngoku. Izawukwenza ke ngoku laa angle ke ngoku leyana uyibonayo phana ikrwelayo ibe ngu-alpha. Kuthiwa zii-alternate angles. Uba uthanda uba nobunzima ungayiboni ke le nto ndithetha ngayo uba njengoba ngu-alpha, kuyawuba ngcono wenze i-revision kwi-geometry yenu. Kodwa andicingi uba ayikho nzima kakhulu le nto, uba niyayibona nani. Izawuba ngu-alpha ke ngoku lona. Laa angle ke ngoku ipha ngaphezu kwayo leyana ngqo izawuba i-complementary angle yayo iba ngu-90 plus alpha. 90 thabatha alpha, sorry. 90 thabatha alpha. Leyana 90, angle 90 ngoku izawubangela ke leya angle ke ngoku lingaphezulu phakathi ko ke le ndiyikrwele leyana ngqo kulaa migca izawuba ngu-alpha ke ngoku. Uba uyiboni kakuhle make ndikubhalele. Sawuba no-alpha plus 90 thabatha alpha, 90 thabatha alpha, ndibhudile phaa, thabatha alpha plus 90. U-alpha thabatha alpha ngu-0 mos. Sishiyeke no-90 plus 90 uzandinika 180, 180 degrees. Ndiyayazi ke ngoku laa angle ngu-alpha ke ngoku ngenxa yaloo nto. Ii-angles ngaphakathi kwi-triangle fanele zisinike u-180. Laa angle yethu izawuba ngu-alpha ke ngoku. Masiphinde sibuyele kule nto besiyenza ke ngoku. Yintoni ke ngoku u-BD over BE? U-BD laa mgca ndikrwela apha over BE. U-BE adjacent kulaa angle over u-BE iyaba yi-hypotenuse yakho, adjacent over hypotenuse. Uzawuqaphela, uyayibona ke ngoku uba ndizikhethele ntoni ke ngoku ezi ratios zisinceda phi ke ngoku xa sikwazi ufumana uba zisinceda phi. U-BD over BE izawuba ngu-cosine alpha ke ngoku lo, ngoba adjacent over hypotenuse. U-BE over AB, BE over AB, sijonge kulaa nxantathu ngoku ka-ABE. Yabona le nxantathu mkhulu, ABE ku-adjacent, ku-opposite over hypotenuse ke ngoku. Yintoni ke ngoku opposite over hypotenuse ke ngoku? Uzawukhumbula ku-SOH, SOH, ku-sin ke lo, sin beta, so katoa, sin beta. Sithi plus ke ngoku. Sizawutshintsha nombala ke ngoku ndizawubhala ngawo. Yintoni ku-EF over AE? Kwi-F AE ndiqaphele ke ngoku laa nxantathu ka-AEF, le nxantathu isemazantsi, ngu-opposite over hypotenuse. Xa uqaphela ngoku laa angle ka-alpha izoba ngu-sin ke lo, opposite over hypotenuse, ngu-sin alpha ke lo. Yintoni u-AE over AB? AE, E no AB ke ngoku. Sijonge ngola nxantathu phaa ngaphezulu ke ngoku, ABE, u-AE no-AB, ngu-adjacent u-AB over i-hypotenuse yakho ngoku. Yintoni u-adjacent over hypotenuse? Yaba ngubani? Ewe, ngu-cos beta. Sijonge ngoku laa angle ka-beta, cos beta. Ndicinga uba siyigqibile. U-cos alpha sin beta plus sin alpha cos beta uzasinika, iyafana no-sin alpha alpha plus beta, iyafana nqwa. Uyabona ngoku i-identity yethu, cosine alpha sin beta plus sin alpha cosine beta uzasinika u-sin alpha plus beta. Le identity inika umdla ke uyibala ke ngoku, uyiprova. Uyayiqaphela ithanda ubunzinyana, kodwa ndicinga uba igeometry yenu xa nikwenza i-revision yayo nizawukwazi nani uyibona kakuhle, okanye uphinde uyibukele le video, nizayibona yonke le nto bendiyithetha ngayo apha uba andiniqhathanga tu ke ngoku. Ndiza kwenza ezinye iividiyo ezilandelayo ngoku ukwenza eminye imizekelo, ezinye identities.